1941 sene iyün ayınıñ 22-sinde memleketimizniñ tınç yaşayışına cenk sürip kirdi. O, millionlarnen insanlarnıñ arzularını ve ümütlerini bir añde yoq etti. Millionlarca canlarnı alıp ketken cenk. Bu vaqia insaniyet tarihına eñ çoq qan tökülgen cenk olaraq qaldı. Resmiy malümatlarğa köre, Ulu Vatan cenkinde SSRniñ insan telâfetleri tahminen 27 million insannı teşkil ettiler. Tarihiy malümatqa köre, bu viran etici cenkte tahminen 60 biñ qırımtatar iştirak etti, olarnıñ 36 faizdan ziyadesi cenk meydanında elâk oldılar. 17 biñ yaş qırımtatar yigitleri ve qızları ise partizan otrâdlarında hızmet ettiler. 7000 qırımtatar gizli teşkilâtlarda, yani podpolyede cenkleştiler. 20 biñden ziyade insannı faşistler zorlap Almaniyağa sürgün ettiler. Gitlerniñ yıqıcı maşnası yer yüzünden 127-den ziyade qırımtatar köyüni ve qasabasını sildi. Cenkniñ dört yılı devamında bizim milletimiz çoqtan-çoq sınavlardan keçti, keçti ve ğalebe qazandı. 1945 sene mayısnıñ doquzı natsist Almaniyanı qanlı cenkte bizim büyük memleketimizniñ halqları beraber yendiler. Ğalebe künü tantanalı ve müim bayramdır. Bu sovet halqınıñ cesareti ögünde itibar kösterüvdir. Sovet halqı bu ğalebe içün can bermege azır edi. Mıznıñ er bir milleti öz qaramanlarını hatırlay. Tamam olar öz küçlerinen barışıqnı saqlap qaldılar. Olar canlı qalqan olıp, raqipniñ yolunı tostılar. Ulu Vatan cenki seneleri faşizmge qarşı küreşken qaramanlarınıñ adları tarihta ebediyen qalacaqlar. Olarnıñ cesareti bizim yüreklerimizde. Biz hatırlaymız.